Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Vandredi le 2 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit. Bann zofisye ki'n enplike dan lalit kont HIV sida pandan sa dernyen 35 an i ganny rekonnet pour zot zefor e langazman. Lotorite Plan i demann dimoun pour aret konstri bann striktir ilegal akoz sa lotorite pou fer zot kase. Lasanble Nasyonal in fini son travay komite kot in aprouv bidze pour tou bann antite pour lannen prosenn. Nou pas lo bann detay. Reprezantan Konsey Nasyonal Sida, Minis Lasante e plizyer lezot zofisye in ganny rekonnet pour zot zefor dan lalit kont HIV sida pandan sa dernyen 35 an. Sa ti dan en seremoni ki ti fer yer kot lotel Coral Strand. Mwan, mon ti ganny diagnose HIV, mon ti ankor annan zis 19 an. E ozordi mon annan 45 an. Tou sa lannen mon ankor pe debout, e pli for ki avan. E gras a tretman ki nou'n gannyen, i fer ki ozordi mon ankor la. Reginald Hoareau i enn parmi bann dimoun ki'n ganny en pri pour son kontribisyon e zefor pour ede sansibiliz popilasyon e ede pour lit kont sa maladi. I pran en kantite dimoun ansanm pour ede lit kont sida. Zot bezwen pe kontinyelman travay sanses dan sa latas. Justin Freminot, Chairman HASO, i enn sa bann dimoun. I annan lezot, tel konman Georgette Finot, ki travay CDCU. Bann dimoun ki donn konsey e sipor, zournalis ki sansibiliz dimoun atraver medya, bann ki responsab progranm sida, e lezot kolaborater e lorganizasyon. Apard bann sikse dan lalit kont sida, i annan osi bann difikilte ki persiste parmi dimoun ki pe viv avek sida. Par egzanp, i annan dimoun ki pa swiv zot tretman byen. Apre, i annan sa kestyon diskriminasyon kont bann dimoun ki pozitiv. Mon pli gro lapel ki mon ti a kontan lanse ozordi, se avek pour bann lezot dimoun ki pe kontinyelman stigmatiz dimoun ki enfekte oubyen ki pe kontinyelman fer diskriminasyon kont bann dimoun ki enfekte. Mon krwar in ler pour nou arete. Ler nou montre ledwa lo en dimoun ki enfekte, annou vir sa ledwa lo nou osi pour mazin demen ler nou dan sa soulye, ki mannyer nou ti a kontan dimoun i tret nou. Akoz se sa ki fer ki parfwa bann pasyan i reste izole dan zot kwen, pa le vin devan. Mon ti a kontan premyerman dir, lans en lapel bann pasyan pour dir zot, dabor, serye zot, ler zot in konnen zot enfekte, pran responsabilite pour pa enfekte lezot. Me apre osi, ler ou'n ganny sa latizann, ler ou'n ganny tretman gratwit avek Minister Lasante, nou pran li serye, annou pa drop out. Akoz si nou drop out, definitivman, si ou pa pe pran latizann korekteman, oubyen si ou pa pe pran li ditou, ou pou mor. Pour ede trouv solisyon pour sa bann difikilte, ki bann aksyon ki'n ganny adopte oubyen ki pou ganny adopte alavenir? Menm si nou'n arive donn tretman tou dimoun, nou'n arive kantite tes, nou'n bezwen fer en pti pe plis sa lannen. Nou kontan nou'n kapab reganny bann dimoun ki ti'n aret pran latizann, me nou'n fer en pti pe plis piblisite ankor pour dir zot vin devan pour kapab pran zot latizann. Nou pe fer en lapel osi pour bann dimoun fer plis tes, pour vin devan, pour vin fer zot tes, bann ki pa'n zanmen teste. E nou pe regard ankor bann lalwa, bann polisi ki an plas. Par egzanp, konsernan bann zenn ki napa 18 an, ki mannyer zot kapab annan akse ek servis. E osi bann lezot keksoz, par egzanp, bann dimoun dan prizon, bann popilasyon kle, bann zonm ki annan relasyon seksyel ek zonm, ki mannyer nou kapab al ver zot pour ki zot osi zot kapab akse servis. Minis pour Lasante, ki ti osi prezan kot sa seremoni, in remersi sa bann dimoun pour zot travay dir e zot langazman pour sa 35 an ki'n pase. In osi fer resorti ki bann mezir ki zot in met an plas pour fer sir ki napa dimoun ki reste deryer. In dir ki minister pou fer son mye pour donn tou lasistans ki neseser dan lalit kont HIV sida. E parey in fek sorti dan reportaz ki fek pase, stigma avek diskriminasyon kont dimoun ki teste pozitiv pour HIV i pli gran baryer ki anpes bann seropozitiv rod tretman pour zot kapab viv en lavi normal. E a laz 19 an, Reginald Hoareau ti ouvertman anonse ki i ti seropozitiv. I dir ki in sibi bokou stigma avek diskriminasyon e apre en ventenn lannen apre, keksoz pa ankor sanze. Menm parfwa ler ou anmenn en dimoun travay ek mwan dan transpor, pour al fer en travay lo site, ou war i pe dir ou fer monte vit, tansyon dimoun i war mwan ek ou dan transpor. You see? Ou bezwen, ouswa i ava asiz deryer dan tinted pour personn pa vwar li. Konmsi pour mwan, sa bann keksoz i sad, parski mwan imen parey tou dimoun. Ler ou pe ganny trete dan bann fason koumsa, i hurt en kantite. In ariv moman, i annan ta moman kot mon'n mazin swiside, i annan moman kot mon pa ti Sesel, me mon ti lo balkon pour sot anba pour swisid mon lekor. Kot erezman en dimoun ti sov mon lavi, ki ziska ozordi mon rekonesan pour sa. Be tousala se gras a lafason ki dimoun in tret ou dan lasosyete ki'n fer mwan ariv lo sa pwen. Me selman toultan mon dir mersi Senyer ki mon pa'n fer li. E ozordi mon sey mon mye pour mon stay focus. E nou annan bokou dimoun ki enfekte, ki pe travay dan tou kous lasosyete. Me diferans se personn pa konn zot. Ler dimoun i konn ou piblikman, i diferan avek ler dimoun pa konn ou. Se pour sa rezon ki mwan, fransman, mon dekouraz dimoun pour fer ankor sa ki mwan mon'n fer, pour vin piblikman, pour vin dir, pour dir zot enfekte. Fodre ou for pour fer sa. E nou pou tann Reginald pli tar dan en gran reportaz ki pou pase apre nouvel sport. Sa reportaz pou retras en pti pe devlopman ki'n annan dan sa domenn HIV SIDA pandan sa dernyen 35 an. Sa semenn, Lotorite Plan in fer sorti en kominike lapres kot i pe demann dimoun pour aret fer bann striktir ilegal akoz sa lotorite pou fer zot kase. Sa i enkli bann kiosk ki dimoun pe konstri e enstale dan bann landrwa ki bord avek lans e osi lo lans. Dan en entervyou bomaten, Sef Egzekitif Lotorite Plan, Angela Servina, in dir ki zot pou kontinyen pran aksyon neseser e apropriye anba zot lalwa avek bann ki responsab pour sa bann devlopman ilegal. Nou'n met lanfaz en pti pe partikilye lo Beau Vallon, akoz nou'n vwar ki laba sitiasyon i en pti pe pli kritik. Preski tou le semenn nou pe ganny nou bann striktir ilegal ki pe monte, par egzanp kiosk menm. So, nou'n konmans en legzersis, i annan en pti pe pre en mwan koumsa, kot nou'n averti tou bann ki nou'n war ilegal, nou'n donn zot notis already pour fer zot konnen pour dir zot kiosk ilegal e ki zot pou bezwen retire. I neseser pour nou fer en lanons avek piblik pour averti zot pour dir bann tel striktir ilegal e ki nou pa pou tolere. Madanm Servina i dir ki pour fer okenn devlopman oubyen mont okenn striktir, tou dimoun i bezwen swiv bann prosedir ki an plas avan ki zot kapab fer li. Premye problenm ki vini, se ki sa bann kiosk ki pe monte i lo bann later ki pa pour sa bann dimoun. So sa i premye. Premye keksoz ou bezwen fer si ou pe fer devlopman, se rod permisyon son met later. Si ou napa, depi la i en problenm. So, i annan sa prosedir ki zot bezwen fer, dimoun ki anvi fer en kiosk pour vann, i ava pas dan bann prosedir neseser. E apre i ava vin kot nou avek son pti plan. Planning Authority deza annan guideline pour kiosk, diferan kalite kiosk. Si ou pe vann souvenir, pe vann juice, nou annan already, nou'n travay ansanm avek Minister Lasante, Lanvironnman, ESA, lo la, so nou deza annan guideline. Sa bann dimoun i bezwen swiv prosedir e swiv li byen. I pa vedir ki petet zot pa pou ganny allow, me selman zot bezwen fer li byen. An sa ki konsern aktivite oubyen met kiosk lo lans, sa i tonm anba lalwa lans e se lapolis ki bezwen donn laprouvasyon pour sa. Lo son kote, Chairman Lotorite Plan Cyril Bonnelame i dir ki i pa lentansyon Lotorite Plan pour anpes dimoun travay, me zot bezwen fer li dan en fason ki legal. Lentansyon Planning i la pour fer sir pour dir i annan lalwa ki egziste e ki dimoun i operate within the law. Akoz si nou napa kontrol, si nou pa respekte lalwa, pou annan dezord. And menm lo sa bann landrwa kot dimoun i dir ou get sa, i domenn piblik, mon'n met mon pti kiosk la, ouswa mon pe esey debrouye. Mon krwar i enportan avan fer tou sa la, zot rod gidans, swa Planning, swa lezot lotorite konsernen, lotorite ki les dimoun fer biznes parey senpa. Me selman nou, nou rezondet, se pa pour anpes ou fer biznes. Ler ou fer li, nou ed ou pour fer li dapre lalwa. Msye Bonnelame i dir ki si dimoun i respekte gidans Lotorite Plan, zot pou napa okenn problenm. I annan gidans, fer zot aplikasyon, kot zot pou kapab fer, nou ava aprouve, kot zot pa pou kapab fer, nou pou dir zot non konman Planning Authority, zot an rekour pour al kot Appeals Board, zot annan rekour pour judicial review, ki fer krwar Planning en pti pe tro harsh lo zot. So, i annan bann rekour kot zot kapab ale. So, nou pe demann zot, sa ki zot pe fer, silvouple, fer li dapre lalwa. E parey tou le lannen, dan sezon lapli, Lotorite Plan i enpoz en ban lo kas later pour konstriksyon. Sa lannen osi, sa lotorite pe enpoz sa ban. Lotorite Plan i dir ki, vi ki Biro Meteorolozi in dir zot ki sezon lapli pou konmans en pti pe tar sa lannen, Zot pe donn bann kontrakter ki'n fini konmans konstriksyon en pe letan pour zot kapab finaliz zot travay an sa ki konsern kas later e kas lateras avan ki sa ban i vin an fors. Chairman Lotorite Plan, Cyril Bonnelame, i fer remarke ki tou le lannen, malgre ki i annan ban lo aktivite kas later, dimoun i kontinyen fer li pour en rezon ou en lot. Nou annan ase legzanp challenges ki happen, ki nou ti a kontan ki dimoun i respekte sa ban akoz son danze ki anmennen pour propriyete, pour zot menm e pour lavi dimoun. So nou ti a kontan ki zot respekte, e la zot vwar lapli konmans tonbe depi ozordi. So kanmenm, meteorolozi pa ankor dir nou nanryen. Nou ti a kontan ki dimoun i konmans pull back, esey fer en pe mwens, ouswa aret net, eski sa ban i antre. Lasanble Nasyonal in fini son travay komite kot in aprouv bidze pour tou bann antite pour lannen prosenn. Bann manm pou repran travay Mardi kot zot pou pas lo bann prozedlwa e lezislasyon ki annan pour fer avek bidze. Zis manm LDS, 19 an tou, ki'n vot an faver sa bidze dan vot final. Nef manm US pa'n vote. Me pandan lazournen ozordi, en mazorite manm prezan ti vot an faver wit dernyen bidze pour konplet sa travay. Premye ti pour Unit Lentelizans Finansyel, FIU, e la Sef Egzekitif sa unit, Richard Rampal, ti lans lapel avek sitwayen pour reste vizilan kont bann leseyan pour vol zot larzan atraver bann aktivite frod. Espesyalman dan sa peryod ki nou ete finisyon lannen, pour zot et vreman vizilan, akoz trwa kar ditan i bann scheme ki ganny mete an plas ki montre ou ki annan bokou gran retour lo la, e nou war ki i annan bokou bann citizen, despite kot nou fer serten antretyen avek manm piblik ki zot vin kot nou, zot montre serten konsern lo serten potential investment, me still zot go ahead pour zot met zot lekor angaze dan sa bann aktivite. So, parey mon pe dir again, sa romance scam i enn bann area ki nou pe war i annan bokou aktivite pe arive on the ground. Tou le 25 manm prezan in vot an faver sa bidze. Apre ti annan pour Other Goods and Services, lezot prodwi e servis, ki Sekreter Deta Patrick Payet ti eksplike ki de gro sonm sa bidze i pour servis profesyonnel e konsiltan e pour konpansasyon swivan restriktirasyon Cleaners Association e zot 13yenm mwan saler. Ankor, tou le 25 manm prezan in vot an faver sa bidze. Lot bidze i pour Social Programs of Central Government, progranm sosyal gouvernman santral, e Msye Payet i dir pli gro sonm i al pour peyman pansyon spesyal. E mazorite depans ki nou mete se sa pension, special pension payment. Par egzanp, zot konnen anba sa special pension payment, i annan en minimum pension ki Fon Pansyon i peye ki 3000 roupi. E ladan i annan, vi ki i minimum 3000 roupi e gouvernman i absorb sa diferans. Apre, i annan bann lezot antite, bann pli gro sonm ankor, se SME Scheme, avek sa Housing Finance Scheme. SME Scheme, 50 milyon a provizyon lo kote lentere. Housing Finance Scheme, nou met en provizyon 18 milyon. Lo sa size, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti met devan sitiasyon en group dimoun ki'n konmans travay dan letan kolonyal. I annan plizyer dimoun ki'n travay pandan letan gouvernman Angle oparavan, ki'n travay en pe letan pandan gouvernman ler in sanze, apre lendepandans, me apre zot in retire. Me ler zot ti retire, sa nivo saler ki zot ti retire lo la, pour sa menm louvraz ki ozordi ki en dimoun pou retire lo la, nivo saler i vreman diferan. Prezan ler zot pe ganny zot pansyon, ki azout avek zot sekirite sosyal, i vreman minim. Me napa bokou dimoun, mon pe koz ou bann dimoun ozordi ki zot laz mwayen i 75, par la ou 75 an, pa 70 an. Eski dan travay ki zot in fer an relasyon ek sa pensions, ek sa special pensions, mon vwar zot in remet li preski menm amount. Eski i annan okenn travay aprofondi ki zot in fer pour idantifye si nou annan en kous retrete dan sosyete ki ozordi avek zot konponan pansyon e zot konponan benefits, which is sa sekirite sosyal, sa de ler i zwenn ansanm, son amount i totalman diferan, par egzanp, avek en dimoun ki'n fek retire petet, dizon, 1 an, 2 an pase. Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, ti reponn ki gouvernman pe fer en legzersis pour etabli en sonm pansyon minimum pour tou dimoun. Parey ou konnen ozordi, i annan sa ki ou gannyen ek fon pansyon, apre ou annan sa ki ou gannyen avek sa ki nou gouvernman, sa ki nou dir sekirite sosyal. Me the way it is now, mon kapab dir, i annan en lenzistis, ok? E mon a eksplike akoz. Ozordi, kan en dimoun ki sa ki i gannyen ek pension fund, i kapab pe ganny 15, 20 mil roupi ek pension fund, i still ganny 5750 roupi avek gouvernman ankor. Ok? Kestyon mon demande, eski fodre i ganny sa 5750 roupi ek gouvernman? Ouswa ki nou fer, se ki bann ki lo en pansyon pli ba, nou fer monte son benefis ki ariv en minimum level, e sa enn ki pe ganny en pansyon pli o, li sa ki gouvernman i donn li, i desann. Tou le 28 manm prezan in vot an faver sa enn bidze. Lot bidze i tonm anba tit Others e i pour souskripsyon pour Labank Mondyal ek Labank Devlopman Afriken. In ganny sipor tou le 28 manm prezan. Senkyenm bidze ki'n ganny aprouve ozordi i tonm anba Contingency. Gran mazorite larzan i pour bann peyman konpansasyon pour bann dimoun Baie Ste Anne Praslin ki'n ganny afekte avek stasyon elektrisite PUC e pour bann travayer Departman Kiltir, Ledikasyon e Lasante ki'n ganny afekte avek mwazisir. La ankor, tou manm prezan in vot an faver sa bidze. Anba lot bidze, tax exemption, 5 milyon in met de kote pour taks ladwann e 5 milyon pour VAT. Sa, si gouvernman i ganny en don, e sa ki pe donn sa don i ganny egzanpsyon pour pa pey taks, se gouvernman ki pey sa taks. Tou manm prezan in donn zot laprouvasyon. Lot bidze i anba tit Net Lending e larzan pe al pour bann proze PUC, en pe pour SPTC aste nouvo bis, pour PMC repey son loan avek fon pansyon e pour son lezot proze. La ti annan trwa manm ki pa ti vote lo sa bidze. E finalman, larzan anba Subvention to Public Enterprises, sibvansyon pe al pour servis lapos, pour SPTC ankor, pour kouver larzan ki i pa pe anmase avek pas spesyal pour travayer, avek dimoun avek serten dezabilite e pansyoner ki ganny bis pour nanryen. 26 manm ti aprouv sa bidze e enn pa'n vote. Lanbasad Lemira Arab Ini isi Sesel in organiz en levennman pour selebre 51yenm Lazournen Nasyonal UAE. Sa levennman ti osi komemor bon relasyon ant Sesel e UAE. Plizyer o zofisye gouvernman ti prezan. Lasal Konferans Savoy ti transformen yer swar. Lanbasad Emirat Arab Ini ti anmenn lanbyans UAE. Sa ti pour selebre 51yenm Lazournen Nasyonal UAE. Chargé d'affaires UAE isi Sesel, Ahmed Saeed Al Neyadi, in dir ki zot lentansyon se pour kontinyen ranforsi relasyon zot pei e Sesel. On this special and historic occasion, I would like to hail the bilateral relations between our two friendly countries, which have over the years evolved into a strong strategic partnership. To further strengthen and enhance the existing cooperation between Seychelles and UAE, His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, President of the United Arab Emirates, was received at State House in August this year. During their meeting, several matters of cooperation were discussed between the two leaders. Both expressed their wishes and willingness to further enhance the relations between Seychelles and the UAE. As both leaders share a common interest and places great importance on environment conservation and renewable sources of energy. Allow me to renew to Your Excellency my country's keenness to strengthen in bilateral relations and ways of joint cooperation with your friendly country in all fields. Minis pour Zafer Etranze e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in remersi UAE pour tou sa ki in fer pour Sesel. Our two countries share a harmonious and dynamic relationship that continues to grow from strength to strength. Since the establishment of diplomatic relations between our two countries in December 1982, Seychelles and the UAE have been working closely to promote our relations in various fields, to the mutual benefit of our peoples. As we enter 2023, Seychelles' economy is getting stronger as it recovers from the pandemic. This progress would not have been possible without the help of dependable partners like the UAE, which in December 2020 was the first country to make a donation of vaccines, followed by its second donation in February 2021. These generous donations allowed Seychelles to reopen its borders and help us in the recovery process of our tourism industry. For this, Mr. Sharjah, we are eternally grateful. Minis Radegonde in osi felisit UAE pour tou zot lakonplisman pandan sa dernyen 51 an, ki'n fer UAE vin parmi le meyer pei pour lenvestisman. Sa lannen, Sesel e UAE pe selebre 40 an depi ki zot in etabli relasyon diplomatik. Sis etidyan in ganny First Class Honours dan zot diferan progranm letid ki zot in swiv kot Liniversite Sesel. Sa sis etidyan ti ganny rekonpanse pour zot lakonplisman ekselan pandan seremoni graduation Liniversite Sesel pour 2022 ki ti fer yer dan auditorium kot campus Anse Royale. Zot tou, zot in ganny en scholarship pour kontinyen zot letid lo nivo masters. Bann lezot etidyan ki'n perform byen akademikman e osi dan aktivite extracurricular ti osi ganny rekonpanse. Sa sis etidyan ki'n ganny First Class Honour ti pe swiv diferan progranm letid lo nivo degre. Trwa parmi, Kelly Etienne, Andrea Bastienne e Kelsey Gill in fer zot letid dan lasyans lanvironnman, ki en progranm Liniversite Sesel. E de zot, Stephanie Bonte ek Soumya Satisan, in fer en degre dan Computing and Information System, en progranm enternasyonal avek Liniversite Lonn. Toulede zot proze pou ganny mete dan libreri liniversite pour lezot kapab servi. Soumya pa ti la pour pran son pri. June Joubert in konplet son letid avek First Class dan zesyon biznes, kot in spesyaliz dan biznes enternasyonal, en progranm Liniversite Lonn. Li reprezant travay dir ki mon'n fer pandan sa 3 an. La in rekolte fri. June ti osi ganny pri meyer performans dan son progranm letid respektif. Lezot etidyan ki ti'n fer byen dan zot progranm letid ti osi ganny pri. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki sanselye UNISEI, ti asiste sa seremoni graduations ki ti dir pour 2 erdtan. Dear graduates, Vis Sanselye Joël Peyraud in felisit bann etidyan pour zot lakonplisman. Class of 2022, you have acquired excellent qualities throughout the years spent at UNISEI, equipping you to make a difference to changing lives and shaping our country for the better. With the mentorship, compassion, and dedication of our lecturers, you have revealed your abilities to pursue extraordinary academic goals. Your great performances are to be especially noted. UNISEI in osi rekonnet kontribisyon Andrea Bastienne dan domenn lanvironnman. Andrea i graduate avek en degre First Class Honour dan lasyans lanvironnman. In ranport pri S4S, Colin Morel Environmental Science Achievement Award. En lot pri spesyal ti Dean's Award ki ti al pour Bianca Mazoki pour Faculty of Business and Sustainable Development e Shamad Jaffa ti ranport Dean's Award pour Faculty of Arts and Social Development. Zot de etidyan ki'n remarkab dan zot performans akademik e zot in partisip aktivman dan plizyer levennman. I reprezant en gran lakonplisman. Tou bann travay ki mon'n fer pandan sa parkour 3 an letid, i pa'n enn ki'n fasil. Mon'n toultan angaz mwan dan bann aktivite ki Liniversite Sesel i organize, nasyonalman e enternasyonalman. E sa i montre ki nou bann zenn la, nou annan en kantite potansyel. E alors, mon ankouraz larestan pour partisipe, donn tou, sezi tou bann loportinite ki ganny met a zot laporte, pour zot kapab avans pli devan a lavenir. June ek Shamad i partaz zot plan pour lavenir. Mon anvizaze kontinyen mon letid o nivo masters e answit petet ed bann lezot zenn dan lakominote, empower zot e partaz konesans ki mon'n gannyen pandan sa 3 an letid isi Liniversite Sesel. Definitivman, mon pe al fer mon masters. UNISEI ti osi rekonpans bann etidyan ki'n deservi lo Student Council, e nouvo sa lannen ti en rekonpans spesyal sorti kot Sanselye Prezidan Ramkalawan pour tou bann ki ti'n ganny pri. Pli gran group etidyan ki'n graduate in ganny sertifika degre avanse dan ledikasyon, kat zot in sorti avek distinction, sa i Beryl Cupidon, Citra Didon, Bertrand Louzet ek Marine Rosalie. Bann progranm UniSey i fer lo nivo sertifika ziska nivo masters avek Lenstiti Guy Morel isi e serten liniversite aletranze. Prezidan Ramkalawan in eksprim sagrenasyon swivan lanmor istoryen William McAteer. Prezidan in dir ki kontribisyon literer William McAteer e son lanmour pour Sesel pou reste angrave dan leker Seselwa. I kit deryer en leritaz literer ki pou kontinyen reste vivan parmi bann zenn pour zenerasyon a lavenir. Mesaz Prezidan Ramkalawan, i swet fanmir William McAteer kouraz e lape pandan sa moman dey. Dimoun ti'n ariv depi byen boner pour al get lalimyer Nwel kot i alimen anvil ver 7 er diswar, Mer Lavil David André ti akey bann dimoun ki enkli Seselwa konman etranze ki ti la kot sa seremoni. E zis apre son diskour, de zanfan ti alim lalimyer. Brass Band ti osi la pe perform bann lanmizik Nwel enstrimantal. Minis Dezinyen e Minis Naadir Hassan, Minis pour Finans, ti osi la pour temwanny sa levennman. Bokou ti'n vin an fanmir e la nou kapab remark prezans bann zanfan ki ti pe anmize e donn koudmen Lakoral Nasyonal pour sant bann sanson. Zoli, vreman zoli. Mon kontan ki mon'n vin la ek mon manman, ek mon papa, ek mon fanmir. Wi, i zoli. Mon krwar apre 3 an ki nou'n dan lockdown, i vreman nice. At least bann zanfan i kapab sorti ozordi. Mon war lalimyer i vreman zoli e lanbyans Nwel in konmanse e nou, nou pare pour akeyir sa Nwel avek mon fanmir e mon byen kontan ki mon la ozordi. A well, lanbyans i la, at least in fer tou dimoun vin ansanm pour nou kapab enjoy sa lalimyer, sa lanbyans. On est très contents. Ouais. Très, très beau. Elle vient du Cap exprès pour voir les lumières. Lalimyer byen zoli, lanbyans osi bon, mon konmans sakouy sakouy en pti pe, balanse ler mon'n vini, bann zoli lanmizik. Nou war byen zoli, byen enteresan. E se la osi ki mon pou dir ou mersi pour swiv bilten e bonswar.